Aallakaatitassiaq kaffi ataaseq Illeq aallartinnginnerani aatsaannguaq immaqa takusimassavarsi, taanna pillugu pulaartoqarpugut. Sisimiuni aamma Kommune Qeqertalimmi timersornikkut nersornaasiinernik takusaqassaagut. Nunaqqatigut kulturikkut suliniutillit Danmarkimi nersornaaserneqartussatut innersuunneqartut aamma takusaqarfigissavagut. Januaarip 26-ani Illeq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Tassa massakkut pulaartorivakka kaffi ataaseq pillugu Piitannguaq Alaufesen kiisalu atuakkiortoq Niviaq Korneliussen, tikilluaritsi. Qujan. Qanoq, Niviaq Korneliussen, illit atuakkiat Montanas Litteraturpris kiisalu Politikens Litteraturpris 2020-mut innersuunneqarpoq nersornaasigassatut. Taamanikkut tusarakku qanoq eqqarsarpit? Tulleriiginnapajaarlutik e-mailik allakkamik. Taava siullermik Montanas Litteraturprisimut innersuunneqarama tupaallaqaanga assut ima ingammik takillugu atuakkiortut kikkut aamma allat qanoq innersuunneqarsimanersut. 2020-mi assut atuakkiat nuannarineqarluinnaqqissaaq saqqummernikuugamik. Ilimaginngivikkaluarpara uanga akornanniissallunga. Assut soorunalimi tulluusimaarnaqaaq kisianni aamma pissatsiallannarpoq. Paasillugu suliakka allaninngaanniit aamma nuannarineqarluartut taavalu kvalitetia pitsaasimasoq paasillugu. Suliatit uterfigeqqissavagut. Piitannguaq, illit aallakaatitassiami suliaqataaffinni, Nanoq Media sulianni, kaffi ataasermi ilaavutit aallakaatitassioqataallu. Sunaana? Tassa taanna aalajangersimasumik qulequtaqartarluni isummersoqatigiinni taava qujanaasattunnguanik filmeraannguataqartarluni. Tassa taanna qulequtat assigiinngitsut arfiniliupput. Aammattaaq Kommune Qeqertalimmi timersortartunik nersornaasiisoqarnerani atatillugu Qeqertarsuarmi nersornaaserneqartut takusaqarfigissavagut aamma toqqaannartumik attaveqassalluta. Niviaq Korneliussen. Qaammatit tallimat qaangiussimalerput atuakkiat Naasuliartarpi saqqummermalli. Maannamullu taakkua Danmarkimi litteraturpris angisoorsuit tassami atuartartorpassualinniit nersornaasigassat innersuussaalluni. Qanoq misigisimanarpa? Nuannertorujussuuvoq ima tassa oqarnittut ila siuliani qanoruna 2020-mi assut oqallisaagami Danmarkimi atuakkat saqqummertut kvalitetia qaffasittorujussuusut. Taava ilimaginngivikkaluarakka aamma namminneq malinnaaviginikuullugit kikkut saqqummersitsinikuunersut taava uanga atuakkiara soorunalimi nuannarineqarluaraluarluni kisianni taama qaffasitsigisumik qanoruna peqateqarluni innersuunneqarnissaa ilimaginngivikkaluarakku. Ingammik marlunnut ila ataasiisimasuup nuannersuaasagaluarpoq kisianni marlunnut tulleriiginnarlutik taamatut innersuunneqarnera assut qanoq pissatsiallannaqaaq. Aamma eqqarsarnarami arlaatigut soorlu ajugaariataassalumi kisianni aamma innersuunneqarneq taanna ima namminermini ila pingaaruteqartorujussuugami misiginarluni suliakka taavalu una angerusutara imminortarneq oqallisaalernissaa taavalu inuiaqatigiinni pissutsit assigiinngitsut sakkortusinnaasut ammanerusumik eqqartorneqarnerulissaat nissaa taanna angerusutara qanillinerulaartutut misinnarpoq taavalu aamma misiginarluni ila naatsorsuutigisimagaluarukku immaqa aamma atuakkiara sakkortusinnaariarmat qanoruna inuit immaqa uparuarterullutik imaluunniit nipangersaapajaarlutik pissassaq kisianni taamatut qisuariarteqanngimmat aamma nuannernikuuqaaq. Aap. Maannamut qisuariaatit qanoq ippat? Tassa ajunngitsukuluupput. Amerlanerit ingammik Kalaallit Nunaanni malunnarsuarpoq oqallisigissallugu assut piareersimaffigigaat. Taanna pissangassutigilaaraluarakku ila imminortarneq eqqartuleraangatsigit aamma ilaannikkut. qanoruna tunuarsimaarsinnaasaratta imaluunniit annernarpallaaleraangat allamik eqqartuiniapallallita qaqilertuivallaarnata. Kisianni immaqa atuakkianninngaanniit aallaaveqariarmat, tunngaveqariarmat, inuutigilluartukuluugamikkit, nuannertukuluuvoq, ingammik aamma taanna pingaartippara tigilluarneqarsimanissaa. Danmarkimi soorunalimi aamma sammineqarsuarpunga saqqummermat, massakkullu aamma immikkut aamma sammineqaqqilissallugit innersuunneqariarmat. Taanna qanoruna tujorminanngitsumik ima qanoruna tigusisut nuannertukuluupput aamma, soorluluunniit aamma oqallisiginissaa oqilinerulaartoq. Aap. Ilimagisimaviuk taamanikkut saqqummersinnialerakku, imaluunniit saqqummermat, taamatut nersornaaserneqarnissannut innersuunneqarumaarlutit? Naa, ilimaginngikkaluarpara. Aamma soorlu unammisakka tassami, unamminiinngikkaluarpoq imatut kisianni unammisakka arlaleriakkuluarlutik saqqummersitsinikkut taavalu soorlu immaqa Instagramimi soorlu 2000 følgerillu ila tamakku. Taavalu immaqa qassit tusinderparujorujussuarnik atuakkaminnik akigisaqartartut. Taakku akornanniillugit, akornanniinnera tulluusimaarutigeqaara assut aamma, qanoruna. Imaassinnaavoq taava aamma soorlu qanoruna atuarnissaminnut soqutiginninngikkaluit aamma atuarnissaminnut soqutiginnilissasut. Aap. Tassa immaqa isiginnaartut ilaasa naluaat, suna pineqarnersoq tassa atuakkiaqarnikuugavit marlunnik. Aappaa siulleq 2014-imi saqqummerpoq taanna Homo sapiens. Taannalu aamma nersornaasigassat innersuunneqarnikuulluni maannakkullu naasuliartarpik kingulleq tassa siorna saqqummersitat aamma nersornaasigassat innersuunneqarluni. Taamatut ingammik Danmarkimi atuartartorpassualimmi, inuppassualimmi, qallunaatut aamma saqqummersitsinerit eqqarsaatigalugu. Qanoq ippa, qanoq misigisimanarpa? Ima, qangama qaammatit arlallit qaangiummata MIO-p nersornaasernikuugaminga aamma tassani. Siullerpaamik aamma nersornaasiininni ima ajugaanikuuvunga tassani. Kisianni taanna atuakkiornermut tunngannginnami, inuusuttut suleqatigisarnerannut tunngalluni. Taanna assut tulluusimaarutigersuarpara tassami iluungarlunga ittangalaartumik oqassaguma. Inuusuttunut suleqateqartarnikkut pingaartittarnermik. Taava MIO-p taanna innersuussinera, qanoruna. Suliannik isumaqalersitsisutut ikkami. Kisianni taava massakkut kvalitetia ila atuakkiama imarisaa pillugu innersuunneqarnera taanna nuannarersuarpara. Kisianni aamma eqqaarusuppara soorlu 2020 nalunngilarput ila coronaqarnikuuvoq. Taava saqqummermalli aamma taanna atuakkiara imatut promoverertaraluarakku soorlu ila akigisaqarnerulluarniassagama angalaqattaarlunga Danmarkimi festivalini peqataasaqattaarlunga. Kisianni tassa corona pissutaalluni angalasinnaanikuunnginnama. Taava taamaasillunga soorlu immaqa akigisakka qanoruna killeqarnerulaarlutik. Taamaammat innersuunneqarnera soorlu ajugaariataassagaluarami politikkinimi ila qinersisoqarsinnaagami SMS-erluni. Montanus Litteraturprisimi taanna nammineq aalajangiissapput, dommereqaassallutik. Kisianni politikkinimi ima periarfissaqarama ajugaasinnaallunga ila aamma kalaallit qinersillaqqittarnermik. Taava taakkua 200.000 imaluunniit ajugaariataassagaluaruma 200.000 pillunga. Taanna ima. Uterfigeqqissavarput. Taanna. Ja. Qujanaq. Yes. Pilluarit innersuunneqarninni. Qujan, qujan. Massakkut nersornaaserneqartussat innersuussamut allamut saassagatta. Ukiortaareersimalernerani nersornaasiinerit arlalissuit nunatsinni nunanili allani pisarput. Nipilersorneq pillugu atuagassiaq Kaffa nersornaasiilerpat innersuunneqartut ilaat tassaavoq nipilersortartoq nunatsinni nalunngilluagarput. Nipilersornermut Danmarkimi atuagassiap tutsuigisaasup Kaffap ukioq 2020 saqqummersinneqartunut nersornaasiinissaa qanilliartorpoq. Februarip aqqaneq-aappaani nersornaasiinissamut innersuunneqartut ilagaat Frederik Elsner FM-ik taaguuteqarluni siorna saqqummersitsisoq qulequtserlugu sikiinnarpugut. Rockimik nipilersorluni saqqummersitani nersornaaserneqartussatut Frederik Elsner innersuunneqarpoq. Tupannalaartorujussuuvoq. Aamma Qallunaat Nunaanni taanna innersuunneqarama annertoorujussuuvoq. Nipilersortartullu assigiinngitsorpassuit tusaamaneqarluartut aamma akornanniillunga taanna tulluusimaarutigisorujussuuara. Nipilersorluni innersornaaserneqarnissamut innersuunneqartut 40-upput. Tusaamasat soorlu Diisimis Lisi aamma Jesper Binzer nipilersoqatigiinni DR.dk-kkut erinarsortutut ilisimaneqartoq ilaapput. Uannut nipilersortartutut, qanoq taasinnaavara, immaqa siuariartutut immaqa isigisorujussuuvunga. Uku nipilersortartut ukiorpassuit aamma tusaamasarujussuit akornanniilluni tupinnartorujussuuvoq. Frederik Elsnerip saqqummersitaa kalaallisut taallaqarpoq. Taamaattorli qallunaat atuagassiaanni GAFFA-mi maluginiarneqarsimavoq. Immaqa uannut pingaaruteqarnerpaavoq taanna kalaallisut erinarsorneq. Taavalu aamma siammarterlugu, qanoq soorlu taamani immiusseqqaarama eqqarsaatiginikuugaluarpara tuluttut immaqa ilanngussilaarlugu kisianni kalaallisut pingaartittorujussuugakku. Taava torrak imatut siammartersinnaagiga, allat aamma imatut kalaallisut tusarnaarnissaat pisariaqartikkakku uanga. Innersuunneqarneq aamma nukissanik tunisivoq. Aamma tusaqqaarakku tupattorujussuuvunga nuannaarsuarlunga taamatut innersuunneqarninni. Taamaammat nukipparujussuarnik tunivaanga soorunami aamma siumut isigisinnaallugu suna anguniarnerlugu taavalu projektimi aamma aallartitaqalerpunga immaqa aamma tuneriaraminnga arlaannik. Projekti taanna sunaassaava? Assigiinngitsorsuupput soorunami aamma, massakkut Nanukkit ingerlaterujoorparput Christialu Angajulu taavalu meditationi aamma ingerlaterujoorlugit. Tassa takoqqammerparput nipilersortartoq aamma Danmarkimi nersornaasigassatut innersuunneqarsimasoq. Piitannguaq, illit aamma aliikkusersuisartuuvutit, ukiorpassuarni nalunngilarput aliikkusersuisartutit, aamma atuakkiornikuuvutit. Ilinnut qanoq ippa taamatut takullugu kalaaleqatigut Danmarkimi nersornaasigassatut innersuunneqartut? Siullermik taakku pilluaritsi aamma. Uppernarsaatissaapput kalaallit uagut allanik ajornerunngiippugut. Taavalu uanga eqqarsartaasara malillugu inuiappassuarnik allanik eqqarsartaaserput siammasinnerujorujussuuvoq assersuutigiinnarlugu Kinami nunaqarfigilaat inuit ilaasa maanngaanniit nalunngilaat. Taamaammat suli annertusiartuinnassaaq nunarsuarmioqataanitsinni tamakku neriuppunga. Soorlu aamma tuluttut neqinneqartalerpata assigiinngitsullu suli pissarsiassaat anneruvoq, uku uppernarsaataaginnarput allanik ajornerunngiippugut. Joo. Niviaq, illit. Ilinnut taamatut soorlu kalaaliulluni nersornaasigassatut innersuunneqarneq. Qanoq isumaqartigaa immaqa qanoq pingaartigaa taama pineqarneq? Piitannguaq oqarneratut taanna aamma pingaartittorujussuuara, uanga aamma kultureqarpoq oqaatsigullu taavalu soorlu avataani eqqartorneqaraangat ingammik immaqa Danmarkimi kipparissorujussuarmik eqqartorneqarsinnaasaratta. Soorlu assersuutigalugu, qanoruna ajornartorsiutigut imerajuttuunerput tamakkua ila sakkortoorujussuit kisiisa eqqartorlugit taavalu pinngortitarput kusanarluinnartut ila ima fokuseqarfigisartagaat aalajangersimasarnermik ilaanni aamma qasinarsisoortarlutik tusarnissaat. Taava pingaartippara taanna uanga nammineq oqaluttualiara taavalu ullutsinni pisut, ullutsinni, qanoruna malinnaatillugit taamatut siammarterneqarnera, qanoruna pingaartittukuluuara aamma ingammik immaqa aamma nunanut assigiinngitsunut allanut, qanoruna Kalaallit Nunaanni ilisimasaqarpianngitsunut taanna kalaallip nammineq oqaluttuaa tusarneqarnissaa assut pingaaruteqarpoq. Atuakkiat nipilersornikkullu immersorneqarneri pingaartinneqartorujussuusarput ingammik pingaaruteqartorujussuusarput inuunitsinni. Taamatut soorlu tapersersorneqarnissaq immaqa politikerini assersuutigalugu qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaaruteqaqaaq assut. Assersuutigiinnarlugu uanga atuakkiilerama arbejdslegatini pisarpunga selvstyreminngaanniit, tassa qamammusiaqalaarlunga selvstyrep tunniuttagaanik. Taava taamaasillunga suliakka kisiat suliaralugit atuakkiorsinnaasarpunga. Ila taanna qinnuteqarfissaasarpoq, periarfissatsialaavoq aamma. Kisianni aamma taanna, qanoruna soorlu imaat eqqartorneqarnerinissaa ila ulluinnarmi eqqarsaatinngitsoortarparput eqqumiitsuliorneq atuakkat nipilersuutit aallakaatitassiat aamma qanoq sunniutigisarnersoq qanorlu taama eqqarsalersitsigisinnaasarnersoq ila taava taanna pingaaruteqaqaaq aamma politikerit, qanoruna oqarlutik ila pingaartippassi suliariinnarsigit tapersersorpassi aamma, aajuku aningaasaminnguaq iluaqutissasi. Piitannguaq illimmi taanna qanoq isumaqarfigaat? Isumaqarpunga, oqaasiinnakku politikerit tapersersuivallaartut. Kisianni timitalimmik, aningaasartalimmik, malittilimmik tapersersuinerusariaqaraluarput. Assersuutigiinnarlugu pikkorissut taamatut saqqummeriraangata suli, pikkoriffiit atorluarlugit avammut taakkua nittarsaannerani, inissinnerani ikiorlugit. Taamaalilluni nunarput suli ilisarisimaneqarnera annertusiartornerussagaluarami. Tassa pikkorittortatsinnut taamatut inisseqqasunut, politikkikkut ikiorsiinerput annikippallaaqaaq taamatut oqarluaannaraanni. Aap. Ima oqarput ila suli oqaasiinnakkut naammanngitsoq tapersersuinerat aningaasartalimmik pisariaqartoq. Tapersersuinerat aningaasatigut naammannginnami? Tassami assersuutigiinnarlugumi, nukippaaruit atugassaapput avammut saqqummiunniarsariniaruni imaluunniit siammarniarsarinerani. Taama reklamennguilluunniit allani nunani qanoq akisutigisoq aamma ilisimaneqarsinnaavoq raatiukkulluunniit TV-kkulluunniit. Tamakkunnguilluunniit tassa inuup nammineq immaqa aningaasartuutiginerusarpai. Taamaammat isumaqarpunga, innuttatsinnut nunatsinni tamakku politikkereertagut tamakkununnga isaa ammanerullutik suli qummut imaattornerusariaqartut. Kaammattuinerusariaqartut ugguuna aqqut atorlugu imatut suli ingerlariaqqissinnaavutit, nukitit takusinnaariarpagut ima pitsaatigisut qaa suli isumaqarpunga taanna atornerusariaqartoq. Ja, taanna kajumissaarineq, ila. Kajumissaarineq. Ima taavalu soorlu qanoruna eqqarsaatigiinnarlugu, soorlu suliaqarsimatilluni, suliami naammassaqarsimatilluni ila, nersualaarinniittarpoq, pikkoreqaat torrak ingerlarsuinnaraq. Kisianni aamma makkua inipparparujussuit nunatsinni immaqa atuakkeerusuttut nipilersuutimik sanarusuttut. Taakku aamma kaammattorneqarnerinissaat kissaatiginaraluaqaaq amerlagaluarnermik kisianni aqqutissiuisoqarpiarnani ila. Massakkummi ila siunissaq siumut eqqarsaatigigutsigu arlaannik qanoq pilersaaruteqarpit? Uanga tassa atuakkeertuuginnavinniarsarissuunga. Artornartaqaaq ila namminersortutut sulilluni ingammik, qanoruna qaammammiit qaammammut erloqiusalluni ilaanni pisarluni ila. Taavalu ila atuakkiaq suliarujussuusarami, imatut imaasiallaannaq suliareriarlugu aningaasarsiutissaaneq ajorami. Taamaammat soorlu nutserinerit assigiinngitsorpassuit aamma saniatigut suliarisarpakka. Kisianni atuakkiortutut tassa inuuginnarnissara ilimagivara kisianni aamma imaassinnaavoq allarujussuarmik suliaqaleriataartigu taava tassani eqqarsarpunga arlaatigut immaqa sanasutut suliaqarniarlugit soorlu assak atorlugit qarasara atornagu. Atasimi taamatut qarasara atornagu kisianni soorlu timera atornerullugu immaqa suliaqarsinnaagaluarpunga kisianni aamma takorlooruminaateqaara allattannginnissaq. Ukiup imaalinerani nunatsinni timersortartut nersorniarneqartarput. Kommunilu assigiinngitsuni timersortartut nersornaaserneqartut takusaqarfigisarpagut. Sisimiuniillu maanna takusaqassaagut, tassami suleqaterput Ole Petersen Sisimiuni timersortartut nersorniarneqarmata peqataavoq. Tikilluaritsi. Qujanarlu takkussinnaagassi. Inuit katersuussinnaasut suli killeqartinneqarnerat pissutigalugu timersortartunik kajumissaasiineq nersornaasiinerlu arfininngormat Taseralimmi ingerlanneqarmat isersimasut amerlanngillat. Ullumikkut kajumissaasiinissarput timersortartunik kommunip Facebookiatigut toqqaannartumik malinnaavigineqarpoq. Pilersaarutaagaluarpoq Maniitsoq toqqaannaqataassasoq, toqqaannarnerli ataatsikkoortinneqarsinnaanngimmat kingusinnerusukkut Maniitsumi kajumissaasiisoqarlunilu nersornaasiisoqassaaq. Assorujussuaq nuannaarutigivarput qujamasuutigalugulu nunaqqateqaratta nammineq kajumissutsiminnik suliaqarnissaminnut piumassusilinnik nukissalinnik. Kajumissaatit tunniunneqartut sisamaapput, taakkununngalu oqaaserineqartut tigulaariffigissavagut, siulliunneqarporlu piukkunnaatilik. Piumassuseqarluni sungiusarnernut takkuttuaannartuuvoq, ukiuugaluarpat aasaagaluarpalluunniit. Meeqqanut inuusuttuaqqanullu maligassiuisuuvoq. Ilaanni kisimiilluni sungiusarnermut takkuttaraluarluni aporfiginagit sungiusariartarpoq. Emilia Damgaard. Sisoraatini arpattartoq SSP-meersoq Emilia Damgaard piukkunnaatilittut kajumissaaserneqarpoq. Kingorna sungiusaallammak toqqassallugu oqaaseqarfigineqarmat paasinarsivoq marluusut. Pineqartut suliniutinut anguniagaqarnermut pikkorissuupput. Taamaammat timersoqatigiiffiup siuariartorneranut ukiut ingerlaneranni sunniuteqartuartarsimapput. Timersoqatigiiffinnik allanik suleqateqarlutik illoqarfitsinni aalatitsinermik nuannarineqaqisumik peqataaffigilluarneqartartumillu aaqqissuussanik aasaagaluarpat ukiuugaluarpalluunniit assigiinngitsunik aaqqissueqataasarput. Majaq Heilmann aamma Hans Lars Olsen. SSP arpattartuni sungiusaasut Majaq Heilmann aamma Hans Lars Olsen sungiusaallammattut kajumissaaserneqarput. Maligassiuisoq kajumissaaserneqassammat Naalakkersuisunut ilaasortaq Martha Abelsen ulluni makkunani Sisimiuniittoq oqaaseqartuuvoq. Pineqartoq nappaammik imaannaanngitsumik eqqugaasaraluarluni nappaatini uniffiginngisaannarlugu timersornerminik aallussisuuvoq. Napparsimanermilu nalaani aamma alianaraluaqisumik asasaminnik panimminnik annaasaqarput. Kingornalu erngutannguaminnik alianartumik nalaataqarlutik tamarmik nappaassuarmik kræftimik pissuteqartumik. Taamaattumik pineqartoq inuttut atugai alianaraluaqisut taakku takutippaat inuttut nammineq qanoq nukittutiginerluni. Penine Berthelsen. Ujakkaartartoq Penine Berthelsen maligassiuisutut toqqarneqarpoq. Kingulliullugu saqqummiunneqarpoq suliniuteqarluartoq. Tunngavilersuutaasullu oqaatigineqarneranni paasinarsivoq peqatigiiffik pineqartoq. Aammalu ukiup ingerlanerani timersoqatigiiffimmik allamik suleqateqarlutik illoqarfitsinni aalatitsinernik nuannarineqaqisunik peqataaffigilluarneqartartunillu aaqqissuussanik aasaagaluarpat ukiuugaluarpalluunniit assigiinngitsunik aaqqissueqataasarput. Aaqqissuuttagaallu illoqarfitsinni pisunik nuannernerulersitsisarput, taamaasillutik innuttaasut nuannaarlutik ataatsimoorfigisinnaasaannik pilersitsisarlutik. Qalak 09. Aqqusinikkut nunakkullu arpattartut peqatigiiffiat Qalak 09 suliniuteqarluartutut kajumissaaserneqarpoq. 2020-milu timersornikkut maluginiarneqarluartut kajumissaaserneqarnerat pisarnertut inuppassuarnik peqataaffigineqanngikkaluarluni naammassivoq. Tassa takoreerpagut Sisimiut nersornaaserneqartut. Timersornikkut aamma nersornaasiisoqartarpoq. Piitannguaq, qanoq ippa taamatut timersortartut, tassami qanoq pingaaruteqartigiva timersortartut aamma nersornaaserneqartarnerat? Uanga isumanni taamatut kajumissaasiisarneq pitsaasuuvoq. Tassami sumiluunniit ikkaanni maluginiarneqartarneq taanna takussaa qanoq inummut qiimmaallaataasarami. Taamaammat isumaqarpunga taanna pissuseq kusanartuusoq. Nivia, illimmi qanoq isumaqarpit? Taama tuffaarik. Uanga timersortartuunnginnama iluamik nalivara kisianni aamma taanna isiginnaagassaq qanoruna ukiumuortoq qanormaanna ateqarniarpa, maligassiuisut. Maligassiuisut. Aamma torrallataarujussuartarpoq uanga isumanni. Taanna timikkut peqqissuuneq, qanoruna siumukarsarnissaa taanna pingaaruteqarnermik. Kisianni immaqa amigaatigisinnaavara taanna tarnikkut peqqissuuneq aamma arlaatigut qanoq eqqartorneqarnerinissaa. Aap. Timersornermiiginnassaagut, tassa Kommune Qeqertalimmi timersortartut arfininngormat aamma nersornaaserneqarput. Timersortartutullu ulluattut taaneqarluni. Uku nersornaaserneqarput: Kajumissaat niviarsiaqqamut Rune Amadsen Rafaelsen, Aasiaat. Kajumissaat nukappiaqqamut Carl Peter Filemonsen, Kangaatsiaq. Angajoqqaat tapersersuisut Aputsiaq Olsen aamma Andrea Brandt, Qeqertarsuaq. Innarluutilik Nuka Carlsen, Aasiaat. Kajumissaat arnamut utoqqasaamut Regina Svendsen, Qeqertarsuaq. Kajumissaat angummut utoqqasaamut Hans Rafaelsen, Aasiaat. Peqatigiiffik eqeersimaartoq Aasianni sisorartartut peqatigiiffiat ASP, Aasiaat. Sungiusaasutsialak Lars Olsvig pisissaartartoq Qasigiannguit. Kiisalu angut 32-nik ukiulik utoqqatserpunga. Angut 32-nik ukiulik arsaattartoq arpattartorlu Qeqertarsuarmioq Mads Andersen Kommune Qeqertalik tamakkerlugu nersornaasiisoqarnerani timersullammattut toqqagaavoq. Misilittakkani aallaavigalugit siunnersuilluni kaammattuisarpoq. Tassami takuneqarsinnaalluni timersorneq annertuumik uummateqarfigigaa. Nuannaarutigilluinnarpara Qeqertalimmi timersullammak Qeqertarsuarminngaanneersoq maanna nuannaarutigissagakku, tassalu Mads Andersen. Qeqertarsuarmiu Mads Andersen Kommune Qeqertalimmi ukioq 2020-mi timersullammattut toqqarneqarpoq. Soorunami nuannerpoq. Ilaquttakka kammalaatikkalu meeqqakkalu takusinnaalluni tulluusimaartut assut nuannerpoq. Madsip toqqagaanissani naatsorsuutigisimanngikkaluarpaa peqqutigalugu. Imannak eqqarsaatigivallaanngilara timersortartorpassuaqarmat. Timersullammammut toqqagaaneranut timersortarnermini angusarisimasai tunngavilersuutaapput. Angusakka tunniuttakkakkalu arsarnerup tungaatigut arpattarninnilu. Timersorneq pinngitsoorsinnaanngilaa. Timikkut ajoquteqartinnani timersorfigisassani tamaasa timersorfiginiartarpai. Timersunngisimaaleraangamilu qanoq misigisimasarnersoq aperivara. Massakkut imannak malugivallaarneq ajorpara siullermik timera uniffeeruttarpoq. Eqqissisimanerulernikuuvunga. Kisianni soorlu atortorujussuuara nunakkut pisunneq pinialannikuuvoq. Madsi aappaqarpoq marlunnik meeraqarlutik. Ilaqutariit iluminni aamma aappanilu imminnut timersornerup tungaatigut tapersersoqatigiittarput. Aporfeqartinngisaannarpaannga sukkulluunniit timersussatillunga ajannguup meeqqallu tapersersortuaannarpaannga unitsitaanngisaannarpunga. Aamma illuatungaani ajannguaq aamma taamaappoq. Sukkulluunniit timersorsinnaavugut tamatta. Arsallammanngorami inersimasunik maani Qeqertarsuarmi isitarinngoratta. Arsallammaa pokali. Una Aasaq Qasigiannguaq Kulunnguaq løberatta. 24 kilometerimut arpallu. Timersullammattut angusaqassagaanni imminut upperineq pingaaruteqartoq Madsip oqaatigivaa. Taamatut angusaqarninnut peqqutaanerpaagunarput imminut upperiuaannarama. Sungiusarnerit allallu pimoorullugit ingerlanniartarpakka. Qeqertarsuarmi angajoqqaat tapersersuisutut nersornaaserneqarput, tassaasut Aputsiaq Olsen aamma Andrea Brandt. Maannalu toqqaannartumik attaveqarfigaarput Aputsiaq Olsen. Pilluaritsi. Qujanaq. Pingasunik meeraqarpusi, taakkulu arfinilinnik, aqqanilinnik, 14-inillu ukioqarput. Qanoruna timersortigisarpisi? Meeqqat eqqarsaatigigaanni ima timersortarnerat sapaatip akunneranut 12 timer immaqa minnerpaamik atortarpaat. Soorunami ullut tamaasa aalasarput, taavalu takkuffigisartakkatta takkuffigisarpaat. Taava massakkut kisianni nukarleq annertunerusumik timersunngilaq, una angajalleq timersornerpaajuvoq. Meeqqasiuna sunik timersuuteqartut? Arsarneq, isikkamik arsarneq. Taava illup iluani futsaliuvoq, taava silami nalinginnaasut taanna tamatta nalunngisarput arsarneq. Taavalu maanga pigama aallartinnikuusarput Brazilian jiu-jitsu, tassa brasiliamiusup paaneq, taanna ingerlattarparput. Taava saniatigut allat ingerlataat eqqarsaatigissagaat soorlu qimusserneq, qajariarneq, Taavalu silami namminnerluunniit arlaatigut soorlu aasakkut trampolinartaarnikuugatta aamma trampolini assorujuk aalluttarpaa taavalu kammatik ilagalugit arlaannik arsalerinikuuvugut arsaaffimmi, arsaaffittaarnikuunerput aamma atorluangaatsiartaramikku. Tassa angajoqqaat tapersersuisutut nersornaasigaavusi. Qanoruna tapersersuisarassi? Imanna naatsorsuutiginngikkaluaratsigu taamani innersuunneqarnissarput, eqqarsaatigigaanni, taakku eqqarsaatigisannginnatsigit, tapersersortarpagut, soorlu arlaannik aaqqissuisoqassatillugu tamatigut tunniusimajuaannarpugut soorlu unammersuartitsisoqaraangat maani soorlu Qarsoq Liga assigisaalu arlaatigut ingerlanneqaraangat taava ikiguttuaannarpugut arlaatigut tunniusimanikkut. Taavalu immaqa una pingaartikkatsigu aalanissaa timertik aalatillugu. Tassuuna tunniussaqarniarsarisarpugut taamani periarfissaqartillugit. Immaqa aamma meeqqat ilaannikkut ulloqarsinnaasarpiuk massuseqarpiarnatik? Soorlu angajoqqaat meerallit timersortartunik eqqarsaatigalugit, qaannartinniarlugit soorlu ilissi qanoq iliortarpisi? Taanna nammineq immaqa inuit assigiinngitsuugatta tamatta, taava meeqqagut aamma uku pingasut tamarmik assigiinngitsuupput. Imanna assigiimmik pinngilagut taamaallaat imanna presserniarsarineq ajorpugut pinngitsaalillugit, nammineq piumassusaa aallaavigalugu tassuuna kaammattuinerput ingerlanniarsarisarparput. Imanna nangartarneq ajorpugut arlaannik soorlu piumanngitsut, taava piumanngikkuni piumassanngillat, taava piffissaq annertunersarajuaq nammineq piumassuseeraartik atorlugu ingerlaarujoortarpoq. Timersortilluni aamma nuannernerpaasarpoq soorlu holdimi tassani timersoqateqarneq. Nunaqqatigiit iluanni qanoq pingaaruteqartigaa taamatut timersoqateqarnissaq, soorlu ataqatigiinneq eqqarsaatigalugu? Pingaarutilerujuuvoq una aamma ima ikinngutigiinnerni assigiinngitsunillu pilersitsisarami taavalu ataqatigiittutut misigineq. Soorlu uagut aamma nammineq meeraagallaratta aamma taamaannikuuvugut unammiartarnerit arlaannilluunniit ataatsimuualaartarnerit, sungiusaqatigiinnerinnaasariaqanngilaq arlaatigut, sungiusaqatigisartakkat kammaliunneqartarami taavalu illoqarfinnut allanut unammiaraanni aamma kammattaartorluni taamatut alla illoqarfimmioqatigiilluni taamani ataatsimoorneq iluaqutaangaatsiartarpoq. Timersortartunummi angajoqqaaqatinnut arlaannik kaammattuuteqarsinnaavit? Nalornilaarpunga qanoqqinnaaq kaammattussallugit, kisianni taanna upperigaanni meeraq taavalu arlaatigut nangartarnersaarlugu tapersersuinik taanna takutillugu tassuuna. Nalunalaarami aamma nammineq uagut immitsinnut qiviarpallaarneq ajoratta suna qanuttut tapersersuinerput. Taannartaa allanut kaammattuuteqarnissaq nalunartilaarpara. Qujanarujussuaq oqaluussinnaagatsigu Aputsiaq Olsen. Aap, ilissilu. Oqaatigisinnaavarput sapaatip akunnerata tulliani aamma nunatta ilaani timersornikkut nersornaasiinerit suli ingerlanneqassammata. Ja, massakkut uteqqippugut. Immaqa kaffi ataatsimik najorsilaanngualaariarluta. Ilissi isiginnaartut kaffisortarussat tiitortarussilu. Uanga nungoreerakku. Ja. Uanga paariksil. Tassaana aamma kaffimik tunngatillugu. Aallakaatitassiaq immaqa isiginnaartartut takusimassavaat kaffi ataaseq. Illillu suleqataaffigaat Piitannguaq. Sunaana kaffi ataaseq? Tassa taanna tassani pulaartoqartarlunga taavalu filmeerannguani sanasarlunga, soorlu assersuutigiinnarlugu inuppassuit ilaat imminut apeqqusersinnaasaramik perorsaanera kukkunerluni imaluunniit tamakkuninnga assigiinngitsut. Taamaammat una pulaartoqartarluni arlaatigut eqeersaalaarneruvoq, eqqartuinermi arlaat pissarsiaqarsinnaasut sumilluunniit. Misigissutsinnut tunngasumik. Atia eqqarsaatigalugu kaffi ataaseq. Joo. Soorlu marluk. Tassani pulaartoqarama kuisinneriarluta tassa kingorna kuiseqqinnut taleeqqartuarit taava, taamatut atserluinnarnikuuarput kaffi ataaseq. Tassa. Taamatut eqqarsaatigineq. Aa. Taava pulaartoqartarpusi. Pulaartorisartakkassinnut soorlu suut tassami suut pingaartittarpisigit sammissallugit? Tassunga eqqartugassatsinnut tulluarsarniartarpagut taava taamaalilluta imatut nassinni ajorpakka, soorlu assersuutigiinnarlugu ukorpiaq apeqqutigissavagut, ukorpiaq pinngitsoorata apeqqutigissavagut, kisianni oqaloqatigiinneruvoq eqqissilluni, taassuma ilisimasaat aallaavigalugit taamatut pulaartoqartarneq qanoq. Imatut aalajangersimaqqissaanngilaq sumik aperisoorunami ilaanni oqartarpugut unarpiaq eqqartussavarput taamatut nassuiaattarpagut una eqqartussanerlugu. Kisianni apeqqutit toqqaannartumik ilisimasaat aallaavigalugit imaattortarpagut. Taava suut inuiaqatigiinnut aalajangersimasarpa arlaannik oqariartuutigerusutat aallakaatitaq aqqutigalugu? Tassa assigiinngitsut, uagut ullutsinni inuiaqatigiit ilaatigut immitsinnut nikangisoorsinnaasaratta, imaluunniit inuiaqatigiit immitsinnut ikitsigisunngullutik malersiuttoorsinnaasaratta, assigiinngitsorpassuit tamakku nukiit asuli atunngikkaluarutsigit piginnaanerujussuarmik assigiinngitsunik peqaraluarpugut nuannersorpassuarnik. Tassa tamatut taamatut eqqaasitsiniutaarneruvoq una aallakaatitassiat sapinngitsigut pisinnaasugut, pilersitsisinnaassuseqartugut, piginnaanigullu aamma qaffakkiartortissinnaajuaannarigut. Uterfigeqqilaassavarput taanna, tassa oqaloqatigeqqilinnginnitsinni maanna aallakaatitami tigulaarilaassagut. Aallakaatitani siullerni pingasuusuni pulaartorineqartut sunimmita eqqartugaqarpat? Asuli una. Kaffi ataaseq aallartippoq, tamassi tikilluaritsi isiginnaarluarisilu. Kikkut tamarmik oqaasissaqarnikuupput. Qanoq iliussasunga, qanorlu iliussanngitsunga. Taamaattumik aamma nunaqqatigulluunniit allat oqaasissaqarnikuupput, arlaannik soorlu aneerluta immaqa eqqunngutsiuliortuulersimagutta, taava nunaqqatitta tikertisialaassavaat. Okay, taava paasissavarput taamaaliortussaanata. Imaluunniit ajagut, atsagut, arlaatigut akulerutilaartuaannarput immaqa oqqersuilaarlutik. Arlaannik ila, angaakkugut, akkaakkugut, ila. Imatut misigalugu kikkut tamarmik nakkutigivaannga. Taamaammat kikkut tamarmik nakkutigimmannga. Pakatsisitsinaveersaarlungalu. Arlaannik ila eqqunngitsuliornissannik pitsaaliuipput taakku tamarmik. Nunami maani inuup imminut naleqartillunilu tatiginera inummiit inummut assiginngittaqaat. Tamannalu meeraanermiit toqqammavilerneqartarpoq. Tassami imaammat uagut perorsaasugut meeqqatta perorsarnerani qanoq imminut naleqartillutillu qanoq tatigitigissanersut iliuutigut, oqaatigut aallaavigalugit ilusilersulersarparput. Illit tassunga qanoq isummersorsinnaavit? Tassa siullermik taanna naleqassuserlu imminullu tatigineq qangaanerusoq, tassami uanga una inuiaat oqaluttuarisanerlu aamma ilisimasaqarfigilaariarakku, imaanneruvoq taamanikkut taakku apeqqutaanngisaannarnikuupput. Pissutigalugu taamanikkut nukappiaraq niviarsiararlu sumi qanoq atorfissaqassallutik ilisimareerlugu inunngortarami. Aallakaatitami uani sammisassarput takulaariartigu. Nunarsuaq manna inuuffipput ussernartorpassuaqarpoq. Taamaammat aamma inuunermi aqqusaagassat ilagisarpaat ussernartorsiorneq misileraarusulersarnerlu. Tassa imaappoq ilaanni meeraagaluaruttaluunniit inerteqqutigineqartartunut misiliinissatsinnut ussernartorsiulersarpugut kingunissaat annerusumik nassuerneqarsinnaanngikkaangata. Yes. Laffi, ilinnut misileraarusulertarneq ussernartorsiulertarnerlu qanoq eqqaasitsippat illit? Taakku qanoq aqqusaarnikuugit? Aap, tassa kingumut qiviartippaanga. Qujanaq. Ussernartorsiulertarneri siusittorujorujussuukkua imminut eqqarsaatigissaguma pinikuupput. Tassa meeraallunga ila soorlu sissererusaananga sissamukarniarnissamut ila. Qulaakkoortarpallaaqigama meeraallunga imaat sisserequsinngilanga. Inuusuttuunngitsut ussernartorsiulertarneq ilaa immaqa aallarniutaasinnaavoq. Ja, Piitannguaq, tassa takoqqammerpagut aallakaatitakkassinni tigulaaraluta. Qanoq taava pulaartorisassasi immaqa sammisassasi toqqartortarpisigit? Uanga, tassami coronami ajutoornikuugama angalaffissaraluannik. Ukiut kingulliit ukiut naallugu orloveraluarama suliffinni eqqarsarlunga Kalaallit Nunaat tamakkerniarsarissallugu. Taava immaqa oktoberimi missaani taanna isuma pinngorpoq uanga, Nanoq Mediamukarusullunga, aallakaatitassiorsinnaannginnersugut taava siornatigut ukua sanasareeratsigit imaat reklamit taakku taava Hinnari uanga pikkoriinngigakku, killueriaaseq imaluunniit. Aap, Hinnari. Hinnari Høy Møller. Nanoq Mediami. Aap, Nanoq Mediami sulisoq. Aap. Pikkoriinngigakku taanna tassami eqqarsartaatsinni. Eqqarsarlunga aaqanu ittuanukarpunga taamaammat, qulequtannguit arfinillit nassarlugit siullermik apereqqaalaarpunga qanoq suliaqatit suleqatigiissinnaanersugut. Taava taakku Hinnari pikkoreqimmat suleqatigiissinnaaluartugut taakku arfinilinnguit, qulequttat, suliaralugilluunniit imaluunniit ukiut naangujoramma suliarisinnaagaluarlutik soorlu assigiinngitsunik isummersorlugit. Aap. Aatsaannguaq taava takuarput inuusuttunngulernermi ussernartorsiornermut tunngasunut sammisaqartusi. Pinaveersaartitsinermut tunngasorpassuit ussassaarut soorlu ullaarnganni raatiukkut, TV-kkut takutinneqaqattaartarput tusartinneqarlutillu. Tamakkua naammannginnamik? Angajoqqaatut illit aalajangigassarivat qitornatit, ussernartorsiornissaat qanoq atsigissanersoq. Angajoqqaatut illit akisussaaffigivat meeqqatit qanoq mikitigialutillu sinnattupalaavit aallartissanersut tassa pissanganartunik isiginnaartittarlugit, ersinartunik isiginnaarnerit akuerisarlugit, toqoraattunik spillertittarlugit. Taava qamuuna assorornermini sinnattoq taanna tujorminartoq, siusissukkut aallartissinnaava tassa imaappoq angajoqqaatut taamaammat pisariaqarpoq immersorneqartarnissarput, paasititsiniarneqartarnissarput aamma marluulluta eqqartuinitsinni allat pissarsisinnaajuaannarmata. Aap, illimmi Niviaq, qanoq isumaqarfigaagit taakkua kaffi ataasermi imarineqartut, sammineqartartut? Nuannerpaseqaat assut takorusunnarpoq, arajutsisoorsimavakka uanga kisianni fjernsynerpallaarneq ajorama. Kisianni taanna torragersuarpara tassa taanna, soorlu uanga aamma nammineq arlaannik oqaloqateqaraangama, nammineq oqaluttualerniaraangama, kisimiillunga oqaluttuaraangama aamma ilaannikkut, angerusutakka immaqa angineq ajorpakka imaluunniit soorlu tassami killeqakujuttarput eqqartugassakka. Taava eqqartueqateqarluni aamma nammineq eqqarsalernartarama. Nå, aamma taamatut eqqarsarteqarsinnaavoq, aamma taamatut aaqqiisoqarsinnaavoq ila. Taava taanna eqqartuineq, oqaloqatiginninngorlugu, eqqartueqatigiinneq taanna pissarsiaqarnarpaseqaaq assut. Qanoq sunniuteqarsinnaasoraajuk taamatut inuiaqatigiinnut? Uanga nammineq eqqarsaatigissaguma sineriammi angalasarninni taakku immaqa pissarsiaqaatiginerpaasarpakka inunnut allanut oqaloqateqartillunga. Inuusuttut pikkorissartittarnerini, inuusuttut imatut itisoorujussuarmik eqqartuisariaqanngilagut imaluunniit soorlu tassami sakkortoorujussuarmik arlaannik eqqartuinngikkaluarlutik kisianni oqaloqatigiinnermi eqqarsartaatit, eqqarsartariaaseq assigiinngitsut taavalu, qanoruna illoqarfimmi piviusut, piviusuusinnaasut assigiinngitsut taakkua aamma, taakkuninnga aamma uisinneqarluni assut nuannertarpoq. Allamik aamma tigulaagaqarpugut, tassa Piitannguup aliikkusersuisarnera aallakaatitassiani aamma atorluarneqarpoq. Tassami filmeeqqanik qujanarsinnaasunik immiussisarnerni Piitannguaq assigiinngitsorpassuarnik inuttaaffeqartarpoq. Ai, immaqa tupatsittuuk allanngortiterillunga. Uanga ilimagivinngilara nuannarissoq. Qaa, paneraatik, ajorinavianngilaq, taamatut ilimasulereertarmat. Nå. Sungaavit? Ah, tada! Sooruna isumasioqqaarnanga allanngortiteringavit? Naamerluinnaq una uaniissaaq nuanninngilaq. Ulu. Ulunngilara. Ulumanniua. Hej. Ups, utoqqatserpunga. Kuk. Taamani periarfissimmatit. Allanngorisimagaluaruit qimataanaviarsimagunanngikkaluarputit. Una pisoq ilinniarfiginiaruk. Eqqaamallugulu tulliani taamaalioqqinnginnissat. Naamik taanna inuusaq. Uangaassaaq. Ha? Okay. Okay. Ajornavianngilaq. Tassa uanga nalilertussagakku angusinersusi. Isumaqarlunga inuusaaqqamik misiliutileraatigut. Ila. Sunaaffa imminut misiliutiginiartoq. Una. Aap. Ups, atalinakkaannajavallaarnak, ornillugu kigutigissariartorniaruk, aamma nalunngilat illit inersimasugavit sungiussititassarivat. Aqagoortoraluaruit aamma aqagoortuassooq. Nalunngilat nuttat naasarput, kilernerima mittarput, ukuli kigutit katakkunik tassa inuunerup sinnera kataqqaannavittussaapput, kaalluavissanuku paarilluangassat. Aap, tajuinnakkit, aap, eqquiffutit, pilluarit. Ihi, illoorara. Illoora. Sooroorujuk. Unanngivartiinni pinkartitsi inequnaqaaq. Ilami illit. Hiitserpigilaartugut. Piitannguaq, qujanartoq takoqqammerparput. Taanna kaffi ataaseq qujanartunik akunnilertarpara. Sooruna qujanartunik akunnilertarisi? Uku, soorlu siornatigut takusartakkagut piviusut aallaavigigaangamik taava imaattoqqissaajusallugit. Uku kisianni taamaattut ukiorparujussuit ingerlajuaannaramik paasitsinniusaasartut. Kisianni una qujanartunngorlugu allatut aamma tunniussaqarsinnaaneq taanna misilinniarlugu tassa taamaattuusimavugut. Qujanaq. Oqariartuutitalinnik taamaalillugu. Aap, oqariartuuteqarput. Tassa takusinnaavarput, illarniutigiinnarnagu sanasimagissi soorlu una kigutigissartoq, oqariartuuteqarpusi kigutigissartuaannarnartut ilaa taamatut soorlu oqarani. Sooruna, qanoruna. Tassa ulumaanni, oqariartuutillit? Ulumaanni imatut sanaajuvoq soorlu, imminut aliasutsiinnalerpoq, aliasutsinniinnalerpoq inuk ornikkallaak taava ornillugu imaaliulaartarpaa, imminut aliasutsiinnassanngilatit inuuneq ingerlaqqittarpoq. Soorlu ulumaanni eqqaasittarpaa inuuneq ingerlaqqittuaannartoq. Imaluunniit soorlu taanna kigutigissartoq angajoqqaat nakkaannajavallaarima ulumaanni aamma takkulluni eqqaasikkiartorpaa. Inersimasuutit illit meeraq ilinniartitassarivat, sungiussititassarivat, taamaammat aalajangersimanerusumik iliuuseqarfigisassua meeraq killilerlugu imaluunniit piumasaqarfigalugu. Tassa ulumaanni taama sanaajugami. Qanoq isumassarsiarivigit tamakkua? Illit isumassarsiarisimagukkit. Tassa Hinnarillu marluulluta oqaluuterujoornitsinni ulumaanni nassaarivarput taava taakku sanarfisarpagut marluulluta qanoq iliortissanerlugu. Tamatigut marluulluta ikioqatigiilluta sanarferujoortarpagut. Isummagut tamakku. Aap. Isumaqarpit illit qujasarisartutut, qujanartut aqqutigalugit taamatut oqariartuutit annguttartut inunnut? Ullumikkut oqarsinnaavunga una soqutigineqaqaaq ingammik ulumaanni assersuutigiinnarlugu. Ukua qattunnarsинikuugamik kiammiat ajornartorsiutigut taakku, taakku, eqqaasineqartarlutik ajornartorsiutigut taakku, taakku. Kisianni una qanoq iliorutta anigorsinnaanngilagut taakku, taakku amigaatiginarsisaramik nunatsinni. Qanoruna iliorutta pitsaanerusumik taava inuuneqarsinnaasumik taamatut eqqaasitsisunik amigaateqartarami taamatut taamaammat sanarfinikuuara. Una ukiorpassuit taakku aallakaat reklameliortarput imaluunniit aallakaatitassiortarput ajornartorsiutit, imaappugut, imaappugut, aap, imaappugut kisianni qanoq iliorutta Tassanngaanniit ajornartorsiummik aniguisinnaanerusugut soorlu taakku. Illimmi Niviaq, qanoq isumaqarpit? Ila Piitannguaq tusaaqqammerparput. Ima. Tassa uanga aamma atuakkianni soorlu, atuakkiani eqqartortarpara ila, qanoruna sakkortuumik sammisaqarpunga imminortarneq pillugu. Taamaattoq immaqa aamma inuit eqqarsartarput. Naa, immaqa uanga saperpara inuit arlallit saaffigisarpaannga. Immaqa uanga saperpara atuarnissaa sakkortugivallaarpara. Kisianni atuarsimagaangamik taava uterfigeqqittarpaannga oqarlutik. Naa, oqinaaqqaara. Tassa uanga aamma taanna pingaartillugu oqimaatsoq ajornartorsiutigilerteriarlugu kisianni oqilisarlugu taavalu immaqa soorlu atuaruminarsarlugu tassami sakkikinnerisilinngikkaluarlugu kisianni soorlu tiguminartunngorlugu, suliarineqartarnissaa uanga taanna aamma nammineq pingaartippara. Ilimagigakku aamma, qanoruna inuit taamatut tigulluaannarisinnaasartut, ajornartorsiut aamma oqimaalivallaaraangat aamma sakkortusinnaasarami. Taamaattoq aamma uanga atuakkiani aamma tissinartunik aamma ilaternikuuara taavalu oqitsinik, allamut tunngasunik aamma ilaterlugu. Siunissami arlaatigut kaffi ataaseq qanoq takoqqissamaarparput? Asuki, tassa nalunartoq una, uanga massakkut suliffinnut uternikuugama. Unami suliffeqaravit? Sanami Aitsimi. Suu. Taamaalillunga piffissara nikerartumi sulisariarama. Suli eqqartoqqinngilarput qanorpiaq ingerlariaqqissanersoq naappata taannartaa. Aap. Oqarputit siuliani kaffi ataaseq aallakaatinneqattaarnerani qisuariartoqalaartarsimaqisoq. Suu. Qanoruna qisuariartartut? Amerlanerpassuit nuannersorujussuarmik qisuariartarput. Uanga alianaajusappungaluunniit allaanngilaq Mikialaami saqqummeqqaaratta. Soorlu meeqqaniit utoqqarnut. Piitannguaq, Piitannguaq. Massakkut uteqqittuusigami meeqqaniit utoqqarnut. Ulumaani, aajuna, alu ulumaani soorlu taamatut alutorsaqqilersimallutik. Kisianni aamma imaattoqarpoq. Paatsuuinerluttoqarsinnaasarpoq tassani. Assersuutigiinnarlugu taanna una filmeeqqatut isigisassaavoq. Asuli filmiliaq, tassami nuannersuliaq. Ilaasa soorlu taanna tunumiunnguaq oqaluttoq. Kiagu paasissua soorunami aperivaa taassuma aperisimassavaa, tunumiut aamma misililaaruk. Taava tusarpara aamma racistitut ataatsip inuit isigisimagaat ilaa. Kisianni taamaattoqanngilaq. Ilumoortoq tassaavoq, tamatta aamma nassuerutigisinnaasarpoq. Amerlasoorparujussuit inuit tunumiutut imaluunniit Qaanaarmiutut oqaluttut paasinngitsoortoortarpaat kalaaleqatigiilluta aali. Taamaammat oqaatsit tamakku piviusut racistiususermik toqqammaveqanngillat, aamma pissutsinik ersertitsineruinnarpoq. Kalaalerparparujussuit tunumiut kalaaleqatigigaluarlutik paasisinnaanngilagut, aamma Qaanaarmiut kalaaleqatitut isigigaluarlutik aamma paasisinnaanngilagut, ilaanniluunniit ilaasa qanoq oqalukkaluarpat paasisaqanngivissorsinnaasarput. Tassa tamakkuupput toqqammavigalugit aamma soorlu paatsoortoqalaarsinnaasartut. Soorunami pisariaqanngilaq, mediakkut makku oqallittarfikkut nikassaassalluni massakkut tamakku atuunnermut pisariaqarnerpaavoq paatsoorsimagani taamatulluunniit isigisimagani aallakaatitassiorfimmik saaffiginnissinnaassuseqartariaqarputit, imatut imatut uanga misigisarpunga allaanngilaq una racistertaa nassuiaanneqarsinnaajuaannarputit. Aap. Uanga isumaqarpunga ullumikkut inuit ataatsimut allaqatigiittarfiatigut immitsinnut nikassaappallaarujorujussuaqaagut ajortut tamakku inunnut toqqus. Kisiannilu piviusumik takugaangatta susinnaajunnaajussalluta qerilluta uffalu oqaloqatigiissinnaassuseqaraluarluta. Aap. Niviaq illimmi, Piitannguup imaattoq eqqaavaa sumiorpaluutit taakkua arlaatigut taaneqartartut qanoruna attortissimaaffigineqartartut arlaatigut atuakkianni sumiorpaluutinik tunngasunik allataqartarpit immaqaluunniit saqqummiisarpit? Naamik, qanoruna kitaamiussat allannerisarpugut nammineq kujatarmiigaluarlunga aamma. Kisianni uanga taanna atuakkiani nammineq pingaartinnikuuara, atuakkiara immaqa affangajaa Tasiilami pisuuvoq. Maluginiartarakku Tasiilamiinnikuugama arlaleriarlunga. Taava kitaamiut Tasiilami eqqartuivinerat, imaluunniit tunumiunut eqqartuivinerat tassami nikanartarnermik. Taavalu soorlu allatorujussuaq aamma isigisinnaasarlugit. Tunumiunuku taamaattarami, taamaattarami. Uffalu uanga nuannarigaarakku ila taavalu pisuugingaarakkit taakku inuiaat. Taava pingaartinnikuuara uanga nammineq atuakkianni tunut ilanngutinnissaa, Tasiilap ilanngutinnissaa, taavalu nassuiaallunga ila asannittorujussuusoq, inuiaat nuannertorujussuusoq, taanna assut pingaartinnikuuara. Takuara. Eqqartukkagut nuanneraluaqaat aallakaatitarlu una naanialissavarput. Qujanaq pulaarsinnaagassi. Tassa sisamanngorpat Illeq aallakaateqqilerpat snescootertarneq pillugu kiisalu isiginnaagassiaq Angakkussaq sammisassat ilagiumaarpaat. Suleqaterpullu Noah Mølgaard saqqummiisussaavoq. Unnummut qujanaq, isiginnaaqqinniarisi.